Isebe leCODCA kunye ne-Eastern Cape Provincial House of Traditional and Khoisan Leaders ziphehlelele inyanga yeSilimela ukuvula ulwaluko lwasebusika. Lo msitho ubuqhuba kwiholo yaseTobikhula kwingingqi yaseMlungisi kuKomani nalapho bekukhona abemi bale ndawo bechophele izimvo zeenkokheli. Lo mhla ngumhla omiswe bucala. Injongo zawo ukuza ukumisela ngokusemthethweni umhla wokuvulwa kwesizini yolwaluko. Eyona njongo iphambili ke kukuqinisekisa bonke abantu abangabathathi inxaxheba ngokulungela ukuthatha lo msebenzi njengoxanduva. Ukuthi bonke abantu abanendima ekulindeleke ukuyidlala ekuncediseni impumelelo yalo msebenzi, njengokuthi ii-departments ezinendima yokudlala, njengokuthi Department of Health aqinisekise njengobubona ezi nqwelo zimiswe apha zinqwelo ezilapha kuba kufuneka siqinisekisile into kokuba uba sithi siyaliqalisa ulwaluko sikulungele na ukwenza oko. Siqinisekisa into kokuba ii-forums nazo zikumgangatho wokokuba zibe zikulungele ukusebenza nezixhobo zikubo. Nawo lo mhla ke ngumhla esicinga into yoba ngumhla obaluleke kakhulu ephondweni lethu nokuhlaziyana ngezinto ezilindelekileyo ukuqinisekisa into yoba abantwana beli phondo baya elwalukweni bephilile babuye bephilile. Usodolophu womasipala wesithili iChris Hani, uLusanda Sizani ulumkise ngokusetyenziswa kweziyobisi ngethuba kulungiselelwa lo msebenzi nokungenza ukuba abo bangena esuthwini bangakulungeli oko. Namhlanje iMpuma Koloni yonke kwidistrikthi zonke neemetro zombini silapha eChris Hani e-Indoor Sports Centre sizolontsha inyanga yolwaluko uJuni kwinyanga yeSilimela neyinyanga yolwaluko. Sifuna ukuthi ke kubantu base-Eastern Cape silapha ukuzothi kwizinto ekufanelanga uba ziyenziwa zingenziwa. Izinto zokuqala mayibe zizinto zokuqala. Abantwana xa beye esuthwini mabaye esuthwini baye bephila babuye bephila. Izinto zokuqala kukujonga i-condition ne-health zabantwana ekuqinisekiseni into yoba before ube uyamalusa akanazigulo anazo na. Okwesibini kuqinisekisa into yoba amakhankatha la azawujongana nabantwana ngabantu abakulungeleyo na oko, kuba amakhankatha afuneka arejistarishwe aziwe ngurhulumente khona ukuze akwazi ukunakekela nokukhathalela abantwana. Eyesithathu kuqinisekisa into yoba phaya ezilalini kubakho izinto ekuthiwa yimigubho nemiguyo apho abantwana bonwabayo before babe bayoluka. Ezo zinto ezo masizinyevulele, singazivumeli kuba zezinye zezinto ezenza abantwana basele utywala baye esuthwini benxilile bangakwazi ke ngoku ukulamkela isiko esuthwini ngenxa yento uba umntu uzawuba dehydrated usele iveki yonke elungiselela ulwaluko. Umphathiswa wesebe lentsebenziswano nemicimbi yeenkokheli zemveli kwiphondo leMpuma Koloni uZolile Williams uthe abazali mabaqinisekise ukuba abantwana baneempepha-mvume ezibalungiselela ukuya esuthwini ngokuzama ukugcina ukhuseleko lwabo. Umntwana phambi kokuya esuthwini abazali funeka baqiniseke uba umntwana unephepha-mvume likagqirha or inesi elichaza isimo sempilo somntana lowo. Ngaphandle kwelaa phepha-mvume umntana akazukwazi uvunyelwa uba makoluke. Futhi abazali bangayifihli isimo sempilo somntana. Uba umntwana u-HIV positive, uba umntwana uneswekile, uba umntana une-high blood pressure, unesathuthwane, lo mntwana lowo kufuneka ehambe neepilisi zakhe akwazi uzisebenzisa ngoku sele esesuthwini. Enye into yeyokokubana
ingcibi namakhankatha amakasetyenziswe afunekanga ibe ngabantu abacholwa nje esitalatweni. Kufuneka ibe ngabantu abatreyiniweyo, abawaziyo umsebenzi, nababhalisiweyo, bavunywa ngurhulumente uba baredi uba maboluse abantwana. Because ngaphandle kwaloo nto baza koluswa ngabantu abangayaziyo kwale nto, abantwana baphulukene nobomi babo. Kwiindaba zeVukani Community Radio, ndinguMafrika Bhatyi, eThobekula Community Hall, eMlungisi kuKomani.